Yeah, you were next to me.
Juurde, Simmo! On ka ainult astuvõidu teel, et siis kõik lume korjab pakkidena alla. Ja aga igatahel head suusasõbrad, kellel peaks olema tõega vaja suuski määrida, mida mis juurde saada, siis
nii hull see määre ei ole ja Livi sind kindlasti ei takista, kuid rõõm on teile, et siin selline võimalus on meil olemas ja vajadusel saate siis kasutada suuskade määrimise võimalust. Aga tervitame järjest tunnileid, kes te siia saabunud olete 23 kilometrit selle taga ja 40 veel minna, nii et on nautige seda mõnusat suusapäeva, seda ilusat Tartu maratoni. Antonia Holger on siis ütlem peale liider või mitte liider. Aga läheb, head sõbrad siin rajal. Oi, meil on lausa lühikeste mükstega keegi rajale tulnud. Nii et 40 kilometrit on veel minna, aga lühikeste riietega ja 0 kraadi hirmaga on täna päris mõnus sõita. Tubli Kauri, juurde! No, olen sunnitud vahele jätma, haige! Tubli, Simmo! Seda mõnusema loodan sõista on olnud teil. No nii. Ja Leho, tubli!
Juba läbi on.